สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อ Red of the Turks แล้ววันนี้เราจะมาดูอีพีเปของคำตาเกียงเถอ or hello and welcome. I'm Red of the Turks, and today we are up to episode 8 of The Next Prince. Last episode was quite spicy, and we ended off right on that scene. So today we have the whole afterward and lots more to enjoy. I have a glass of wine again today because, guys, you are not going to believe this. It snowed again this weekend. I usually record these on the weekends. And last weekend there was an ice storm, and this weekend it snowed 5 inches. And I can tell you that hasn't happened since I was about 12 years old. So I really think the United States is just testing my patience now that it knows that I'm leaving. Because winter has not been this shit in forever. And now we've just gotten back to back winter storms. And the forecast says that it's a possibility that it might snow again on Wednesday night. Like, please, just take me out of here now. So I have more wine. I give up. I would rather have wine and be a little sad than be sad over the winter and the snow. But it's February now. We've made it to February. I feel like I aged about 10 years in the month of January. So I'm happy that we have now moved on. It's another month closer to my first trip over to Thailand before the second big trip this year. I'll be visiting in the spring and then we'll be moving in the late summer. So I'm excited to hurry up and get to trip number one this year. I need a vacation. Some exciting news this week was they finally dropped the teaser trailer for Tian Choi, and it was only about 30 seconds, or I would do like a review of it, but I didn't feel like for a 30-second teaser that I needed to make like an entire video. But please go watch it. I put it on the playlist of videos that I mentioned. Please take the time to go watch it. I'm so excited for this show. Not only because it's my favorite couple, but the book was so good and it fits them so well. As I said, they're really Tudor and Yim's acting between each other is phenomenal. And this story revolves basically just around these two people. And it's a very slice of life, very mature, kind of. It was very relaxing to me to read it. I mean, there are like minor things that they tackle, but it's very much just a relaxing slice of life story and about these two characters and their relationship. It's very much a character study of these two guys, which I think that Tudor and Yim are just going to blow out of the water. I'm so stoked. Um, Another thing that I thought was funny, and please feel free to comment if you've heard anything different because I try to keep up, but I don't always catch everything. So they don't really have an English title for this. In Thai, it's called Chim Choi, but in English, they just kind of romanized the sound of that. So if you say it the way that they have it written with the English letters, it's more like termche is what it would be if a person who didn't know any Thai just read that out loud. And I mean that's just nonsense in English. It's just the closest way to spell the Thai name of the show. And usually they will give shows a translated name. Funny enough, I just finished watching Bedfriend, and it, the Thai words for that were like sleeping friend, sleep friend. And so they translate, but they could have just called it Friend with Benefits. Anyway, there's no English name for this new series. And I don't know if they're ever going to make one. It was kind of circulated that they were going to call it Awkward Charm or Clumsy Charm, something like that, which is pretty close. The actual name, it's hard to say exactly what it translates to, but I think the closest explanation would be like awkward or old fashioned
old-fashioned, I feel like fits it better if you think about the story. But anyway, I've spent a long time talking about this and it has nothing to do with this show. So I'm just really excited. You can also read this book in English. You don't have to be fluent in Thai. Um, Perhaps I can get a link out there to where you can buy it, but I highly recommend um reading the book, and then we're going to watch the series whenever. I'm praying right now that when I'm on my trip in the spring that they'll be doing a lot of promos for this show, that hopefully I'll be able to go to an event and get to see Tudor and Yim in person. Praying. Okay, all of that out of the way, we're going to go ahead and get started with episode 8. This one actually comes with two separate warnings. There is some physical violence in this episode, some abuse that we mentioned the last time. It has to do with Pei Tai. And that's not spoiling anything that goes on throughout the whole show. And then there's also an NC scene in this episode, and it's extra spicy as well. So I'll be doing the norm. It seemed to work pretty well last time with just censoring like bits in between. I want you guys to be able to see it. But please do go support the source material if at all possible. Just go watch it for free on YouTube and make sure you like it. And then if you can support it monetarily, buy the IT VIP. It's actually super cheap with the conversion rate. If you're in the US or Europe, I mean, it cost me like 10 $12 for a year of VIP membership. Like, please just pay for it. You get so many good shows. Duong with You is out now. Oh, I just watched the first episode of that. Oh my god, it's amazing. Watch that too. Um, or you can watch it on Southeast Asia's Netflix, but unfortunately, you can't watch that on Netflix outside of Southeast Asia. So please go support it in whatever way you can, but make sure that they know that you love the source material so that they will keep making these shows that we all love so much. Okay, last time for real, we're going to stop talking. I was just in a talkative mood today, I guess. Let's get started. We're going to see what happens to Taran and Khanin after the big night. Here we go. Maybe. I guess it didn't play. We're going to try it again. Yeah, here we go. Look at his smug little face. พี่รัน And he called him that in front of Chakre? He's like, in front of my salad again? ทำไมยังไม่ชินเหรอ หรือว่าพี่รันคิดถึงเรื่องเมื่อคืน Scandalized. It's like, maybe I am, but don't tell everybody. Please, guys. He's updating that fan fiction again. He's like, ป้อน oh มากระลำเลียง god. หน่อยสินะป้อนหน่อยนะ Yeah, give him a little bite. นินอยากให้ตามใจอ่ะ This is so, like, New. He's such a baby and he's very spoiled. By C, not in general. And I love how Charan now is sitting down with him and looking more relaxed, at least when they're in private, but still at the palace. Look, they're so cute. Chakri is me. We're all him. Oh, who's that back there? Calvin. เจ้าชายคาวิน Oh, act cool, guys. He was back there fangirling over it, too. He was like, yeah, guys. เรามาเยี่ยมท่านชายคานินเชิญเสด็จทางนี้ได้ Look เลย how เนี่ย sweet he looks. I know I said it last time, but I really love Ned in this show. He's so adorable. I just love him in general, but he's so good in this. เราดีขึ้นมากแล้วทั้งกาย และใจด้วย Oh, he's quite bold there with his new bestie. กินมากระรองด้วยกันไหม
I'm not gonna feed this. He's looking at Chetan like, oh my god, you're not gonna feed it to me, are you? เชิญท่านชายตามสบายเลย มาแค่นี้เหรอ เห็นท่านชายทรงแข็งแรงดี เราก็วางใจ งั้นขอตัวก่อน Net is also notorious for teasing the other couples for being affectionate at all. Like, he's done it to Tudor and Yim forever because he and Yim are really good friends. And he's just terrible. But he's always the guy with the camera, like with Z and Nunu. He's caught so many good pictures and videos of them. So, he's on ก our ระหม่อมคิ side. ดว่าคงไม่มีอะไร แต่หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราสองคนระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพี่ค่ะ Yeah, that was a close ไม่ one, เห็นต้อง babe. ระวังตัวเลย Once again, Khanin is not embarrassed, but he should be a little more cautious. Yep. ฟาบาท Oh, I have to say, that's pretty hot of him to be like, please don't. ใครจะทำไม I'm just inspecting your face, that's all. Yep, you have nose hairs. He's like, can you not? เอาตามที่ว่านี่แหละ ไป กลับห้องกันดีกว่า Like, we can't be having a sleepover every night, baby. And Joffrey's like, oh, but you can't. Oh, we gotta pause it. All right, hang on. We'll be back. And we're back. Oh no, not you too. พักผ่อนนะครับ I bet Zachary's just like, จักรีเราต้องการของบางอย่าง ฝากสั่งซื้อให้เราหน่อยได้ไหม อ๋อ หมายถึง Lowland Intense Care Treatment บำรุงผมแบบ I น้ำ told you กระห that ม่อม was gonna come back. No, baby, not that. แต่ยังมีอยู่เลยนะกระหม่อม ก็ดีแล้ว คอยเติมไว้อย่าให้หมดละกัน แต่ที่เราจะบอกก็คือ คืออะไรพี่คะ It's a secret. สัญลักษณ์ของตระกูลทวิตเมธาคืออะไร We know this one. It's the phoenix. นก ถูกต้อง นก เป็นนกสายพันธุ์อะไร ต้องรู้ถึงสายพันธุ์เลยเหรอ You do. Even we Sorry. know that, and we're the audience. ใครมันจะไปรู้ว่าพันธุ์อะไรฟลามิงโก้มั้ง หากลินไม่ Now ใส่ he's ใจ being a shit on purpose. พี่ว่าการแข่งขันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นก็ได้ ก็คนมันไม่รู้อ่ะ พี่รันรู้ก็บอกเลยสิ He had sex with him one time, and now he's completely love-struck. Look at the way he looks at him, just like... เอางี้ไหม ถ้านินตอบผิดอีก นินยอมโดนพี่รันลงโทษเลย Ooh. He's such a softie. He's like, I Yum, would yum, never do yum. anything to you. นี่เนี่ยให้พี่ลงโทษอะไร ถ้านินตอบผิดอีก นินจุ๊บพี่รันดีไหม ผิดข้อละ1 จุ๊บ That doesn't sound like much of a punishment. แล้วนั่นมันเป็นการลงโทษยังไง เอาลงโทษสิ นินมีแต่เสียกับเสียนะ พี่รันไม่ได้เป็นคนจุ๊บนิน แต่นินเป็นคนจุ๊บพี่รัน All right, his backward logic, I mean, it's ที่ working ตอน for นั้น him. นั่นแหละ นี่แค่จุ๊บเอง เรามาตั้งใจเรียนกันต่อดีกว่า
เมืองหลวงเก่าของประเทศเอมิรีคืออะไร Oh. I thought that was a really cute scene. And they practice that like over and over to get the timing right, but it visually is very pleasing. And I love Khanin with his walls broken down. He's just such softy baby sweetheart. A lot more like Z. ตรงคนเอาใหม่ ฝ่าบาทต้องเร็วกว่านี้ I just think it would be so fun and satisfying to work with someone that you love like that and take it seriously, actually work together and do a good job, but also get to do it with someone that you love the most. There you go, catch your princess. Just use any excuse now. Oh my gosh, they just had a fan meet in Japan for the next Prince because now they're taking it worldwide. And they were doing a little skit, and Z was going to like kneel in front of Nunu, and Nunu was already kneeling. And Z like pretended to trip, and he actually tripped. It scared everybody to death, including Nunu. But Z is the clumsiest guy on earth. He is adorable, but goddamn, he ยอมแพ้ falls พี่รันอีกแล้วอะ everywhere. ไม่สนุกเลย ตอนนี้นินกลับมาติดขยับไหล่ก่อนออกท่าอีกแล้ว He's a little nervous. ก็นินเผลอให้ทำไงอ่ะ There's a lot on him right นินต้อง now. มีส He ติ might be มากกว่านี้ stressed. เมื่อไหร่ที่นินแค่โฟกัสเอาชนะ ผลลัพธ์ก็คือแพ้ นินถามหน่อย เป็นหลานบุญธรรมเจ้าหมาชีวิตต้องฟันดาบเก่งขนาดนี้เลยเหรอ พี่เป็นคนตระกูลพิทักษ์เทวาแต่ต้องฝึกฟันดาบตั้งแต่เด็ก ฝึกทำไมอ่ะ ตระกูลพี่มีหน้าที่เป็นองครักษ์คุ้มกันอสวเทวาทิน แต่ทำไมตระกูลพี่รันต้องมาเป็นองครักษ์ให้ตระกูลนินด้วยอ่ะ บรรพบุรุษพี่ให้คำสัญญากับเจ้าหมาชีวิต ตั้งแต่วันที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ ก็เลยเป็นตำแหน่งที่สืบทอดต่อกันมา One thing that I really งั้น love ถ้าตอนนั้นนิน about ไม่ขอเสด็จ Khanin ปู่ is he พี่รันก็ต้องเป็นองครักษ์อยู่ questions ดีนี่ everything อยู่ที่รับ that's สั่งของเจ้า tradition. หมาชีวิต And personally, I'm a Yeah, big it's a bit believer in uncorrupted that mind. too. Good There's argument. nothing wrong with the way things are ที่พี่รันดูแล traditionally ปกป้อง done, นินดีขนา but ด it เนี้ย does serve you to เพราะแค่ดีลของบรรพ occasionally บุรุษอะไรนั่น question หรือเปล่า why you're doing it that way. Is it ถ้าเป็น really ห the น้า best ที่ way? พี่ก็ต้องปฏิบั And ติให้ดีที่สุด are we just doing it because we've always แล้ว done ถ้า it? เรื่อง เนี่ย Yeah, what about that? I'm sorry, Zachary is the best part of the entire ถ้า show. เรื่อง I นั้ know น I say it every episode. พี่คิดว่านิน Yeah. เองคงรู้ดี จากการกระทำของพี่ทั้งหมด รางวัลสำหรับความน่ารัก He wants to watch. He keeps trying to turn away. He's like, oh, the วันนี้เหนื่อยจังเลยอ่ะ ไม่อยากฟันดาบแล้วอ่ะ อยากทำอย่างอื่น Oh. งั้นเราไปหาอะไรทำสนุกๆกันไหม Oh. Oh, he likes the sound of that.
not quite what he had in mind. ลองจับไหม เนี่ยนะที่บอกว่าสนุก สนุกแน่ๆ ลองจับดูสิ There wasn't time to really build this up, but I think in the novel he was like kind of afraid of the horse or uncertain. I do understand that some people are afraid of horses when they first meet them because ไดเร they're นไม่ so เคยทำร้าย big, ใคร but ไดเรน horses เหรอ are really wonderful. เจ้าตัวเนี้ยชื่อว่าไดเรน ลองจับดูสิ And C is so Ma sweet thăm with the khám horse. khám He khám was khám actually khám. super excited to get to ride the horse and pet it and Mm. everything. He really likes them. พี่รันคุ้นกับม้ามากเลยเนาะ พี่เลี้ยงมันเองกับมือ That's his จะไม่สนิทได้ horse. ไง Also, if you've ever Không petted lại a sẽ được horse, gặp their mà. nose is so soft. แนะนำตัวกับไดเรนยัง ฮะ ต้องแนะนำตัวกับม้าด้วยเหรอ ใช่ จะได้สนิทกันไวๆไง Yeah, you better be very formal about it Oh, wow. too. ไดเรน เราชื่อนินนะคานิน อย่าเตะเรานะ เรามาอย่างเป็นมิตร Please don't kick me. เรามาเป็นเพื่อนกันนะ Look at his beautiful Damn, aw. smile. พี่แกล้ง He นินเหรอ told him he had to introduce himself to the horse. อืมแกล้งเหรอ ไม่แกล้งแล้วครับ It was cute though. นี่ จับบังเหียนตรงนี้ให้แน่น จากนั้นเอาเท้าซ้ายเรามาเหยียบตรงกรวม แล้วยันตัวเราขึ้นบนหลังฟ้า ลองดู Yeah, there you go. See, it's not scary. จับสายตอนนี้ He's so nervous. ไม่ต้องเกรงนะ ไม่ได้เก่งซะหน่อย ถ้ากลัวบอกพี่ C said that this was his favorite day of พี่รันอยู่ด้วย filming. นินไม่กลัวหรอก It's like, was it because you got to hold your boyfriend all day or ride the horse? I think he loved both. And this, they filmed, they had like one shot to get it. The horse wasn't cooperating. It was about to get dark. It was about to rain. And they just magically got a good shot. That never happens. นาน พอได้ยังนินกลัวตก ไดเรนมันยืนเฉยๆไม่ตกหรอก See how they're moving back and forth? Like, the horse is agitated. He was trying to eat the reins just a minute ago. อยากให้กอดก็บอกตรงๆสิครับ They said he was just being very contrary that day. รู้ก็กอดสิ Oh, that's right. Hold him tight. I told you guys that for as cold and Even better, professional even. as Tehran seemed at the beginning, he นั่นอยู่แบบนี้ไปนานเลย really นะ didn't mean it because inside don't he sit was now. already so in love, and now Sure, you're really I'm getting sure. to see it. หนักแค่ไหนนินก็โอเค เพราะนินมีพี่รันอยู่ด้วย ก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วนี่ อะไรที่พี่สามารถทำให้นินได้ พี่ก็จะทำและพี่จะอยู่ดูแลนินให้ดีที่สุด Now kiss. That was really a beautiful shot and so well executed by the crew because they managed to get
like the golden hour, the sunset in the background. They're on a horse. They really filmed that on the horse. So that was a great feat of camera work and acting. Time to go. Oh, it's really time to go. He's gonna get scared. พี่นันไม่ต้องกลัวนะนี่อยู่นี่ Well, remember that magical thing that he needed? นินให้ชาครีสั่งมาให้สักพักนึงแล้วอะแต่ไม่มีโอกาสให้พี่รันสักทีพี่รันหลับตาดีกว่า This is another part that in the novel I feel like was really built up and more important, and they kind of had to rush it in the show. เอาไว้สวมตอนฝนตก พี่รันจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรอีก I feel like that was so thoughtful. Because Chanan's probably not told a whole lot of นินอยาก people ให้พี่รัน about ผ่าน that วันแย่ๆไป problem. ให้ได้ เหมือนตอนที่นินไม่เหลืออะไร นินก็มีพี่เข้ามาเติมเต็ม ขอบคุณครับ And I think the loveliest thing that you can do for someone else is notice something small about them that would make a difference.พี่รันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ เพราะว่านินจะอยู่ข้างๆพี่ That's also very them in real life too. Bad things have happened to them for a long time, and they've always had each other's back. They've always been a team. เริ่มที่จะเบื่อเอมิลีแล้วหรือยังเจ้าชาย ไม่มีวันเบื่อพะยะค่ะกระหม่อมชอบเอมิลี Now he's แล้ว been ยิ่งมี partying เพื่อน it ที่มหา up. He ลัย met a cute ยิ่ boy. งสนุกพะยะค่ะ ขอบใจนะที่ชอบประเทศของเรา แล้วเสด็จพ่อเป็นอย่างไรบ้าง เสด็จพ่อทรงพระเกษมสำราญดีพะยะค่ะ Yeah, he's fine. แล้วถ้าหากว่าอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไรก็บอกได้นะ เรายินดี ขอพระทัยพะยะค่ะ ที่เห็นพูดถึงเรื่องการเรียนเป็นอย่างไรบ้างแล้วชลันดูแลดีไหม อาจารย์ชลันดูแลกระหม่อมได้ดีเลยพะยะค่ะ แล้วช่วงหยุดยาวนี้เพื่อนของกระห He ม่อม looks so good in that ก็ dark ชวนไป blue เยี่ยมบ้าน color เกิดของเขา too. ที่ They มี give นา Ned ครินทร์ some really good clothes in Oh. this one. มากันพอดีมากินข้าวกับปู่สิมะ Yeah, come eat. แต่มีอะไรให้เราช่วยเหลือก็บอกนะ เจ้าชายคาวินเพิ่งบอกกับปู่ว่า จะไปเที่ยวเมืองมีนานครินทร์ Oh, a เมือง field มี trip นานาครินทร์ again? หรือพะยะค่ะ หลานอยากไปด้วยเหรอ พะยะค่ะ หลานเพิ่งได้เรียนเรื่องไข่มุกดาร์กแชมเปญเลยอยากไปเห็นของจริง He ตามธรรม wants to ชาติ go พะยะค่ะ anywhere. Field trips are his favorite. เช่นนั้น ท่านชายสนใจเดินทางไปกับกระหม่อมไหมพะยะค่ะ What a pal. He's going for Bestie of the Year.
หลานขอไปกับเจ้าชายคาลวินได้หรือไม่พะยะค่ะเอาสิปู่ไป The ด้วยนะ king is a เพ shitty ราะว่าปู่ guy. ไม่ได้ไปเยี่ยม Make มี no นานาที mistake. มานานแล้วเหมือนกัน But I think he does actually, deep down inside, care about Khanin. He just has a really shitty way of showing it, and he also has to be the king. But I do like that they put in there that he genuinely shows happiness when Khanin is happy. กระหม่อมช่วยพะยะค่ะทำไมวันนี้ไม่มาปั่นจักรยานกับเราอะ ขออภัยฟาบาทแต่ว่าวันนี้กระหม่อม We're gonna throw up What full time is censor it? real quick. Yes, there was a return of the leash. ดีนะนานๆทีได้ออกมาปั่นจักรยาน Yeah, เรา my เบื่อเจ dude, อฟัน I ดาบ don't เต็ think มท I น would ละ want to be riding a bike after that either. แต่ว่าถ้าเจ้าชายรัชตะรู้เข้าว่าท่านชายไม่ได้ฝึกซ้อมก็คง Yeah, it means you're both going to be in trouble. เสด็จพ่อจะไม่รู้เรื่องนี้ เชื่อใจเราสิ คนส Okay, นิท warning. If you need to look away, now's the จะต้อง time. อดทน รับโทษ แทนกันได้ So that means that his dad would never find out. And of course the asshole did. พ่อท่านชายหยุดหยุดอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมเป็นพ่อหยุดให้พ่อลูกขอปล่อยหยุดเถอะปล่อยฉัน The whole point is to make Remy that upset. He's abusive both mentally and physically. ท่านพ่อหยุดเถอะท่านชายจะบ้าหรือไงท่านชายทำไมมาอ่านไหมเป็นไงเอาบอกไว้ And I will say Jimmy's acting for that heightened emotion and the hysterics, he has a talent for that, like not a lot of other actors have. He's incredible. I think it's because he's so serious most of the time about everything, but he's genuinely like a super sweet and nice guy. I just think he's so talented. ผมขอพัก คุณจะขัดรับสั่งของเจ้าชายรัชตาอย่างนั้นนะหยุด ห้ามมายุ่งกับเพทายอีก นี่เป็นคำสั่งของเรา ท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์เอาออก ท่านชายอย่าช่วยกระหม่อมเลยเพ่ค่ะหากท่านชายรัชตามันรู้เข้าอ่ะกระหม่อมต้องได้รับโทษหนักกว่านี้แน่ๆ ไม่ เร็ว There's no win in this situation either. It's so twisted and unfair. ไม่ต้องมารับโทษแล้ว กระหม่อมเห็นว่าสมควรแล้วเพ่ค่ะ No, you didn't. เพราะว่าหน้าที่ของคนสนิทของท่านชาย ก็คือต้องได้รับโทษแทน So just think about that. He's been with Ramin for so long and still very much loves him, knowing that to love him means that he has to take that punishment for him. กระหม่อมเชื่อใจว่าฟาบาทจะปกป้องกระหม่อมได้พะยะค่ะ
fair warning. I'll censor when I have to. Oh, they have the drawer of fun stuff. You can say what you want to say about NC scenes, but I definitely do not feel like, especially theirs, are gratuitous or just to have NC in there. They really add so much to their characterization and to their story. You learn a lot about them. It's such an exercise of trust between them. And it really shows you just how deep their relationship is. This is another one of those where I'm gonna say, please go find the uncut version and watch it, because legend has it that if you listen well enough, you can hear Ohm actually say Jimmy's name. Oh, how sexy of him, the prince, to offer himself like that. And you can also, if you read lips, there's a part where Ohm says Xiao, and it means thrilling, but it can also mean like thrilling and exciting, but in like a sexual way, and it's a word that's specifically about sex. Again, these are just legends. Make of that what you will, but it does make the scene very exciting. Aside from everything else. There was a tweet after this episode came out, and it was basically like a fan being like, oh my god, I love Jimmy, oh my freaks. And Jimmy actually responded to it and said, we are not freaks, we are just A+ actors. And I feel like that said everything that needed to be said. They are A+ actors. I'm gonna tell you, when I first saw this, and now I'm gonna do it again. During the freaking NC scene, I definitely had to just cry about it. I told you, it was a really important scene, and it says so much about them. And they really portray the love between them so well. That's a difficult scene to act. I know I've said it a lot, but God, it really speaks to how talented they are as actors, because they nailed it. I mean, it was sexy and exciting,
but also, made you cry. That's a lot for a love scene. I'll try to find Jimmy's interview with Poppy because he went through a lot of mental health struggles and I think possibly struggled with suicidal thoughts, things like that, because of how he was treated by the media, by fans. The internet can be a bad place for celebrities, and he left for a long time and didn't think he was going to come back, so this was kind of like a big return for him. And everything he says is just really moving. I'll try to add that to the list as well. Yeah, what about my hair stuff? So there you go. More product placement. Don't worry. You're bringing all of my terrible clothes? Great. ขออภัยฝ่าบาทขอเรียนเชิญท่านชายเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิตโดยด่วนพระ Oh ยาค่ะ no. I feel like every time Mirun shows up that it's bad news. วิรุณ Oh, Dad's here too? เราอยากปรึกษาเรื่องเหมือนกับเสด็จพ่อ ขออภัยฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่ารอให้เจ้ามหาชีวิตแข็งแรงก่อนจะดีกว่าพระยาค่ะ พอดีลูกมีเรื่องหารือกับเสด็จพ่อเล็กน้อยพอมาถึงก็ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุ ไม่เอานะ เรื่องมันเล็กนิดเดียวอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลย Oh, the whole family's here now. Let me tell you, those cropped blazers on him and the high-waisted pants, yeah. They knew what they were doing with his figure. ไม่เป็นอะไรแค่หกล้ม ไม่ต้องเป็นห่วงอย่ากังวลไปเลยนะ เสด็จปู่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือแล้วก็มีอาการไข้หวัดร่วมด้วยทางคณะแพทย์เลยมีความเห็นว่าไม่ควรออกเดินทาง So that happens a lot with old people. They get hurt and then they get sick, and one comes with the other one. แต่ว่าการ But ที่ he's จะ still ไป the king, มีนา so น he ค has ริน to นั้น be, ขอให้เป็นไปตามกำหนด really การ cool เดิ with ม it. ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเสียคำพูดกับเจ้าชายคาวิน But don't worry, you can still go on your field trip. เราเองก็อยากจะพักสักหน่อยนะ Now he's just using that also as ขอ an ให้ excuse หาย not จาก to อา talk พาชวนโดยเร็วนะ business พะยะค่ะ with Dad. That's important later. เราขอฝากท่านชายคณินและเจ้าชายคาวินด้วยทั้งสองคนกำลังเดินทางไปมีนานคริน There you go. Be nice to them, Wasin. กระหม่อมจะดูแลทั้งสองพระองค์และคณะเป็นอย่างดี ขอให้พระองค์หายประชวรโดยเร็วพะยะค่ะ He's always going to be the nice dad from Cutie Pie to me. Every time I see him, I just think of that. He has such a เป็น lovely เกียรติอย่างยิ่ง smile. ที่ทุกท่านมาเยือนมีนานครินทร์ของเราในครั้งนี้ เป็นเกียรติเช่นกันพะยะค่ะ เดี๋ยวให้ข้าหลวงนำทางเจ้าชายไปพัก เจ้าชายคาวินทำตัวตามสบายขาดเหลือสิ่งใดขอให้บอก พะยะค่ะ So all of the princes, the older guys ลุง in ดี this ใจมาก show, เลยที่หลาน they're มา all เยี่ย very มในครั้ง famous นี้ Thai actors, and it was a big deal to have them all in this กระหม่อมอยาก BL มาเรียนรู้ show. วัฒนธรรมมีนานครินทร์ They're all very famous in just like other movies and television. ต้องขอรบกวน So เสด็จลุงด้วยพะยะค่ะ he's actually ไม่ like เป็น a การร really บกวน handsome เลย badass. กระหม่อมอยากไปเดินเที่ยวชมเมืองอย่างคนสามัญธรรมดาทั่วไป ขอให้ปฏิบัติต่อกระหม่อมแบบคนธรรมดาได้หรือไม่ Oh, now พะยะ he's ค่ะ gonna take a note out of Prince ลุงมีความ Khalin's ยินดี book. เป็นอย่างยิ่งที่จะทำตามที่หลานขอร้อง เพียงแต่หลานเป็นถึงทายาทคนสำคัญของอัศวเทวาทิน และในครั้งนี้เนี่ยเจ้าชายคาวินก็เสด็จด้วย ลุงจะประมาทไม่ได้เลย เอาเป็นว่าลุงจะขอให้คนของลุงเนี่ย
คอยอารักขาหลานอยู่ห่างๆหลานคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม พะยะค่ะ You had to expect it, buddy. ถ้าลูกของลุงยังอยู่ คงจะมีอายุเท่าๆกับหลานนี่ Because that doesn't make him feel bad at all. เราจะพักผ่อนเลย Excuse yourself, พะยะ Jackie. ค่ะ หากท่านชายต้องการอะไรด้วยกระหม่อมไว้ตลอดเวลาพะยะค่ะ Oh, no, not you. พี่ลานนอนกับนินสิ ที่นี่ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ มีแต่นินใช่ไหมเนี่ยที่อยากอยู่กับพี่อ่ะ Aw. พี่ก็อยากอยู่กับนิน แต่ที่นี่พี่ว่ามันไม่ควร Now he's Why, talking to him very ไม่มีใครสงสัย informally, หรอก like they're close. องครักษ์ก็ต้องอยู่กับท่านชายอยู่แล้ว เชื่อนินสิ So why don't you be by my side while I sleep? ไม่ดื้อนะครับ Don't be bad. พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกัน But it would look bad if they got caught together while they were away from the palace. Pouty baby. I get it. Oh, they got him a cool car too? It's like a Toyota? Yeah. I'm pretty sure that's an electric Toyota too. We're gonna get really eco-friendly. I love him in his little hat. He's so cute. นั่งรถแบบนี้มาก็ดีเหมือนกันเนาะ ก็ดูเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันดี Oh, now we got a car commercial. จำได้หรือเปล่า ว่าเราเคยนั่งรถคันนี้อีกรุ่นหนึ่งด้วยนะ มี2 รุ่นเหรอ นะครับ พี่รันก็เก่งเนาะ รู้ว่าไหนใช้กับสถานการณ์ไหน Well, I mean, you're rich. You can drive whatever you want. They do usually have really cool cars when they have Oh. them. ถึงงานหรือยังในคาวิน In Bedfriend, I just watched, they had like a Ngân really có để lên sweet Audi. And then they have, of course, their Ducati motorcycle that they use in every series that requires a motorcycle. Tamjira had a really cool Audi in it too. คาวิน มีอะไรเปล่า อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ แค่ตอบข้อความเพื่อน Oh, you're คาวิ gonna น go มี on a เพื่อนที่มีงานนักคาริน date? ด้วยเหรอ เป็นเพื่อนพี่มอร์เฟียสนี่แหละ เขาเป็นคนที่นี่ พอปิดเทอมก็เลยกลับบ้าน Now I know why you wanted to come here. และ His gaydar อ is ย่างนี้ going อยากแยก off. ไปหาเพื่อนไหม Yeah, you want to get lost so I can go on a date with my แล้ว boyfriend? เดี๋ยวเราค่อยนัดเวลากลับด้วยกัน Don't worry. ดีไหม I won't tell anybody. เจ้าชายวสินทร์กำชับเอาไว้ชัดเจนว่า ส่งคนตามห่างๆก็ได้นี่ ห่างๆนะ You know, a Nah. distance. เรามาเที่ยวนะ อย่าเครียดมากสิ He's so cute in that hat. แต่เราเข้าใจคุณฉลาดนะ ส่งคนมาก็ได้ แต่ขอตามห่างๆนะ Yeah, I don't want them around me though. ขอบคุณมาก Thanks a lot. Okay, bye. He just walked off. นี่รัน ทำไมที่นี่มีแต่พ่อค้า ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย Hmm. คนมีนานครินทร์เชื่อว่าผู้ชายต้องหาเลี้ยงครอบครัว ภรรยามีหน้าที่อยู่ดูแลบ้าน ถามจริง What? ทำไมยังเชื่อเรื่องพวกอะไรแบบนี้อยู่อ่ะ
I like that they brought that แล้ to ว light ถ้าผู้ชาย because ไม่อยากทำงาน you know in modern ผู้ห times ญิงไม่อยาก people อยู่ think บ้าน that ล่ะ that's pretty ทำไม archaic เรา way ไม่ of ให้ทุกคน thinking ทำอะไร but ที่ตัวเอง then อยากท especially in จะมา the บังคับ area จั of ด the เกณฑ์กัน United ทำไม States where I live that is a very ทำไม common เงียบล่ะ way of thinking ที่นันเห็นด้วย most กับความ people เชื่อพวกนี้ still เหรอ live that way พี่แค่คิดว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่ปรับได้ยากที่สุด แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่ it's as he ใช่ไหม says ครับ beliefs are hard to แต่ change คงต้องใช้เวลา and people aren't usually willing to question tradition or why things are done the way they've always been done and ไป we're ดูกัน in this area one of the last places to hold on to a lot of really outdated practices สนใจชิ้นไหนเป็นพิเศษบอกได้นะครับเลือกดูก่อนได้นะ oh so Thailand also has a lot of air ไปเดินดู pollution ข้างในกัน it's an agricultural nation and they have a burning season where they burn the fields when the growing season is over and it causes a lot of smoke, a lot of smog, a lot of pollution even in the city. And so that's what this is kind of touching on when you get into what มีไข่มุก Jay สี is ดำแชมเปญให้ดู protesting ไหม and ครับ things like that. เหลือชิ้นสุดท้ายพอดีเลยพะยะค่ะ They also have mines there, gold. There is a lot of gold there, but other things, mining is a big industry, and of course that ได้ comes เห็น with ของ its จริง own สักที toxins and สวย dust เนาะ particles and things like that. ไข่มุกขนาดประมาณนี้นี่นิยมเอาไปทำอะไรเหรอครับ ส่วนใหญ่จะนำไปทำเป็นสร้อยคอพะยะค่ะ1 เม็ดกลางจะทำให้ไข่มุกและผู้สวมใส่ดูเด่นเลยพะยะค่ะ Yes, pearls are understated elegance. อย่างนี้ก็ต้องไปหาร้านทำสร้อยอีกอะสิ เรื่องสร้อย Yeah, let me อยู่กับ handle หม่อม that. เอาไปจัดการทำให้พี่ครับ How hot of him. His husband knows everything. ขอบคุณครับ สวยเนาะ สวยครับ เอานี้1 ชิ้นค Yeah, รับ soy. He meant him. พี่จูน พี่จูน Oh, this is Jay's house. นั่นพี่จูนพี่สาวผมเอง He brought him home just like he said he would. ผมคาวินนะครับ ใช่ไหม So June has a respiratory illness that comes from all the mining dust. That is a real thing that happens to people, unfortunately. And that you'll find out is why Jay is so against the environmental pollution. เขาวินมาเที่ยว พาเขาไปเที่ยวเถอะ ไม่กลับมาบ้านเลย จะให้พี่อยู่คนเดียวได้ไง พี่อยู่ได้ สบายมาก ผมไม่รีบครับ อยู่เป็นเพื่อนพี่จูนก่อนก็ได้ That's right. เจ๊ He can stay พา with เขา you ไปเที่ยวเถ anywhere. อะพี่อยู่ได้ I mean, she basically has like secondhand Got my black love, lung, man. if you know what that is. It's something that miners get. พี่จูนอาการหนักกว่าที่คิดเยอะเลยอะไม่คิดเลยว่า คนที่ยังอายุไม่เท่าไหร่ จะป่วยได้ขนาดนี้ผม เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงชอบกลุ่มรณรงค์ It all makes sense now. จริงๆ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่พี่จูนป่วยหรอก ที่จริงเราพ่อผมเสียเพราะว่าป่วยเป็นโรคปอดอย่างรุนแรง แล้วก็ตั้งแต่พ่อเสียไป เราก็เลยย้ายออกจากสวัสดิวาทินมาอยู่ที่นี่ So the worst of it is in the Asawatewatin area. ตอนแรกที่ผมเข้า And ร่วมกลุ่ that, มรณ if ร you งค์ remember just a few minutes ago,
ก็เพราะแค่อยากจะทวง nice ความยุติธรรมให้ dad, กับพ่อ the prince, แล้วก็พี่จูน wanted to talk to the king about the mining แต่พอได้เข้า issue. มาจริ So งๆ แล้ this ว is อะ a big thing ก็ at รู้ the สึกว่า center of all of their problems. ถ้าเราไม่ช่วยผลักดันจะต้องมีคนอีกกี่คนที่เป็นแบบพ่อแล้วก็พี่จูนถ้าเรามัวแต่เงียบไม่ใช่เสียงเราให้เกิดประโยชน์คนที่เขาจัดการปัญหานี้ได้จะเห็นปัญหาได้ยังไง One of the things that I really love แต่ผม about คิดว่า Domundi shows is คน they ที่มีอำ always นาจก็ put อยาก in ช่วยเหลือ that ประชาชนอยู่ message นะ of ถ้าอยาก social ช่วยจริง change. Um, ทำไมไม่เห็นความ even if คืบ it's หน้าอะไร subtle. เลย I mean, they ถ้าอยาก can't ช่วย just จริงอะ มัน blatantly ก็ต้ be องเห็น like, แนว this ทางแก้ปัญหา sucks. ออกมาแล้วปะ But it's always an underlying theme in their shows. พรุ่งนี้คุณไปกับ And ผมไหม so, you know, you're watching this silly romance show or whatever, but all of their shows have an undercurrent of social ขอบ justice. คุณ Like, ที่ this is fair, this is เข้าใจผมนะ unfair, this, we're เราเพื่อน bringing กันนี่ light this problem that เพื่อน exists. กันก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขใช่ไหม Oh yeah, take your boyfriend back to your hotel room. ไม่เคยคิดเลยว่านิมจะชอบพี่ขนาดนี้ คนที่โคตรจะดุโคตรจะเนียบ Yeah, you seemed like such an แต่เว asshole ลา at the ตามใจนิ beginning. มน่ารักที่สุดเลย แต่พี่ก็ตามใจ You're นิน the ไม่ได้ทุกอ cutest ย่างหรอก ever. พี่เองก็ต้องทำตามนะ รู้แล้วหน้าที่อีกแล้วทำตามหน้าที่ดุก็เพราะหน้าที่ แต่ที่ชอบกันน่ะ ไม่ใช่เพราะหน้าที่ใช่ปะ นินเข้าใจ Yeah, พี่ but ใช่ you ไหมครับ still fell in love with me, right? นิมจะพยายามเข้าใจคืนนี้นอนด้วยกันไหม He keeps asking. ไม่ได้หรอกครับ อีกแล้วเซ็งอ่ะงั้นอย่างน้อยก็ กินข้าวเย็นด้วยกันนะ แค่กินข้าวเอง Yeah, it's ไม่เห็น just เป็นไรเล dinner. ย Don't make it a thing. กินข้าวกัน Oh, I love when he smiles. It's so cute. You can tell they're so happy together. That couch looks like my grandma's. เชิญนั่ง เป็นยังไงบ้างไปเที่ยวมาชอบไหมหลาน เมืองของเสด็จลุงสวยมากเลยพะยะค่ะ อากาศก็ดีด้วย ถ้าชอบก็ต้องมาบ่อยๆนะลุง Yeah, ยิ the นดี sea ต้ air อน is รั good บ for everyone. เสด็จลุง ที่จริงแล้ว กระหม่อมมีเรื่องอยากเรียนขอ เรื่องอะไรเอ่ย กระหม่อมได้ใบปลิวนี้มาพะยะค่ะ So he's asking the source, but he's being very ก polite ระหม่อม about อยาก it. ไปร่วมงาน และอยากไปร่วมร้องเพลงกับประชาชน ได้เลย คนรุ่นใหม่เนี่ยชื่นชอบหลานเป็นอย่างมากเลย เขาบอกว่าหลานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงของประเทศเรา ถ้าประชาชนได้พบปะใกล้ชิดกับหลานเนี่ยเขาก็คงจะให้ความนิยมชมชอบ แล้วก็สนับสนุนหลานมากขึ้น ขอบพระทัยพะยะค่ะ แต่ลุงจะขอให้คนของลุ They're งเนี่ย spinning it คอยตาม for มา the รักษา show, หลานอยู่ of ห่าง course. ๆหลานคงไม่ But ว่าอะไร Thailand ใช่ไหม really does hold a lot of hope for the younger generation to make change that I think that everybody wants and thinks that they need. วันนี้พี่อยากให้นินคอยอยู่ใกล้ชิด Politically, พี่ตลอด environmentally, in a พยา lot ยาม of อย่าห่างจาก ways. พี่ ทำไม They're อะ very hopeful กลัวนิน for หายไป their เหรอ younger generation, unlike some เราต้ other องระวังตัว places, ตลอดเวลา especially here, where they พี่ไม่อยาก kind ให้นิน of ตกอยู่ในอันตราย shit on the ไปที่ younger สถานะแบบนั้นน่ะ generation อาจจะเกิดเห for ตุการณ์เหมือนที่ wanting ทวิตเม things to ทา be ก็ได้ different.
I really นินเข้าใจ admire their society in general. แต่นินก็อยากอยู่ข้างประชาชนพี่รันก็เข้าใจนินเหมือนกันใช่ไหมนินอยากใช้สถานะของนินให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนบ้าง And so they're going to this protest, and at this protest, they're just going to sing in solidarity and in protest to this thing that's happening, which I think personally is very powerful. And it's a statement. Music really brings people together, and it says a lot. ปิดเครื่อง Oh, can you not get in touch with your มี boyfriend? อะไรช่วยบอกนะครับ ขอบคุณครับ But Thailand is all about soft power. You don't have to be the big bad to be powerful. And I ท่านชายคณินก็มาชุมนุม really ด้วยว่ะ respect that a lot. Especially coming ชาย from a มาด้วย country that has the ดิ exact opposite perspective. ก็ Thailand เขาเคยมา has ที่มหาลัย so เราไง many things going for it and never เออว่ะ tries to over assert itself. And กู every ว่างาน country เนี่ย has problems, don't get me สนุกแน่ wrong. ตามกูไป But I really เดี๋ยว respect that outlook on things. People are very important. ท่านชายคณิน เราขอเข้าร่วมด้วยได้ไหม แต่ฟาบาท เราตั้งใจจะมาช่วย This is a fine line also because they're not exactly protesting against the government, but they're protesting against something that royalty could prevent. ขอพระทัยฟาบาท So it indirectly is เชิญทางนี้ a problem ตามมาครับ to have royalty involved because he might actually become a target instead of a support system. But they're hoping that people will see him supporting this cause and see him in a better light, or see him as an agent of change. But unfortunately, it's still, he's new to the country, but it's still on the royal family that has made these decisions for years and years in the past. And he, you know, had no part of ที่รัก that. เอมิลีทุกคน เรามาช่วยกันร้องเพลงให้สุดเสียง ให้เสียงของพวกเราส่งไปถึงพวกข้างบน Jay plays this part so well, too. ใช่ไหม ให้พวกผู้มีอำนาจจัดการเห็นถึงปัญหาความเป็นอยู่ของพวกเรา เปลี่ยนเอมิลีสู่อนาคตที่ดีขึ้น Hard to see the road ahead through the quiet train. The mist is thick, the sky Jay is also has a dark beautiful with voice. He's a the very talented fading musician. breath. Keep your eyes open wide. Also, Every don't read the soul English signs too deserves close. to breathe. It just don't. Walk away from silent cries. Each heart longs to leave. Whispers in the mist, always echo, never quit. We rise in Well, they got the right person to join in the protest for singing because Yinu is the best singer. Whispers in the mist, always echo, never quit. Even shadows can resist. He whispers in the mist. Asawat Hewatin จงใจฆ่าประชาชน Uh-oh. This is kind of what they were afraid of. He's genuinely trying to help, but is making things worse. นินอยากไปคุยกับเขา ท่านชาย Unfortunately, he's extremely earnest in everything that he does and says, but that doesn't always translate well
คุณหมายถึงอะไร when you're part of the problem. He didn't choose that, but unfortunately he is. เหมือนอาสวะเทวาทินทำคนตาย And เจ้า being มหา the ชีวิตกำลังจะ person ฆ่าคนมึง to แม่ง make change is โคตรเห็นแก่ตัว unfortunately เหมือนพวกมึง very อะสร้าง difficult. แต่ฝุ่นพิษพวกกูเนี่ยจะตายกันหมดมึง But เห็น he's กูไหม learning a lot. ถ้าไม่มีพวกมึงอะพ่อแม่คงไม่ตายหรอกเว้ย And the other shitty part about that is that every time he breathes, it's on the news. So he could have the best intentions of all, and it still looks bad on him. And he's just not used to thinking about things that way. So for all of his earnest good intent, unfortunately it still doesn't do any good. Oh, that's the end. Okay. So we've learned a lot this episode. Let me pause it so we don't get in trouble with the music. Lots of things going on. Yeah, he did get to go on another field trip, but unfortunately, once again, something bad happened. Will he ever get to go on a field trip that doesn't suck? Let's find out later. I hope that I will see you all back for our next episode. Pretty much from here to the end is all big stuff happening. So I hope you're excited. I hope you're ready to see what turns out with each of them. And I will catch you all back for next episode.